Get the point. Take a step forward. Iwana chora gukwana ne familia ye gisarans de bosia amangana mengeiga nambe yemo amangana go tonyore enseye mambo yanayotupata hapa duniani ni kinyume kwa maneno tutakayokutana nayo mbinguni. And I have given my sermonette, we call it an homily, that heaven is a direct opposite to what is happening here on earth. My son Walter, plus your children, my brother Bogi, your wife, your brothers, your sisters, and the mourners. Igotogo somanga asenseye. Nigo amakweri agambete koruchinga kichadam goikare nu goika babo Musa na goikare eroiga. Egetabu kya Barumi sano 12. Lakini twasoma soko mano kemeronge bere na yeme ibunge kama goika bine inga igoro makweri ta gokora kiminto ta kobao. Igwa etobauti gati enseye na igoro. Enseye igebwata chimbera kirase kiromo chinembera kiromo chine chimbera. Igoro mbera nchika kora tiki tika yororo dingana ria gatatu twasomanga asense ya mariga garororo. There are tears in this world. Okomano ke yo 21 yateba igoro likalia mariga ogotinyi wa mariga gukaro. Amina. Engana ya kane obororo pain and sickness oborora mona marwaire igata gwareta senseye. Egetabu Yesaya 33:24 yateba igoro bororombo kaiyo marwaire takaiyo nyagita aje korokureni meki gose genero teka kora tiki moigwete tabauti eyo etabauti ende asenseye igotoko nyoranga ebibe na matemu ni gobiro igoro okomano ko 21 ibungo 27 igego kananga vive mbikomenyo kebe ngego so engana yende crime and violence obobe nobo sareku igobora asenseye. Isaya 32 ibungo 18 yateba igoro bobe tibokayo there will be perfect peace. Corruption and dishonesty obo kurumi nogo tabo mwege abegenwa igokora asenseye. Petro ya kabere isato ibungo 13 yateba igoro there shall dwell on righteous people. Hallelujah. Igora bantu bachikomenya na baronge. Buna bantu tigara batebi akamo na someta spirit of prophecy kyaranta bwa dichinza. Asenseye umuntu amanyenge tie ke toisaraste goli nerensa abantu bago cyane kibesa bakumura batata itikomanyanga irenga bako. Ekibatagete no koreta chikoyo bareme baikereki. Lakini togo ikaigoro goli tego chikoremwa. Igeka bekire chipara emerangu ne yechiruru igonya sao nyendi byarenge mwanya banta batako bangabuo airo omoi byasini ikiko chigoro buno togo somanga musani ngakiwachama na enda sini ikiko chione koyo yege tobone nyundo takorara butukobogima igakonyoru chipara chanya saro osati inkiagenda tokora aise kogenda ne koyo nege igakoremora akoremora chitairi chechiri chechitabu okorutaka nyorini lakini takonyora chira koni. Haleluya. Igomna kiye kogera nyasata akora mamocho una mwanya bantu togokora umuntu buno yatoke igoro egento kende ekeronare konyigere igoro igonaro ochenga mangana yechisegi arms of war enseye buna bona America inere chigo itana moigwet Iran ne chinde chigwe so igati igoro segi gosemechando tegakore tiki amanganande igo nabatebinga timugati nkoba enjaragere enseye gekorokwa the wall of the haves and the have nots ngonjore rangabangi na igo ngaki enseye ne ya the haves and the have nots enseye gebwate bisa kubibere tigamangana ngebisa kwa 43 bikaba Kenya enseye bwate bisa kubibere abataka na barabi ebina byo bisa kubimenya takenya ayonya woko na kwero komo gusi woko na kwero komo igesa woko na kwero komo masige woko na kwero komo sansa
ekiokagere tore taikera kiore ebeka ase bisa kwe bibere igo monto obwato mubuko kerago chansa ko batebi nganje nachicha ngwe identify amo nainu ngana nde nsigeta bataka ko bangainare digamba tebi na kiaba esimiwa batamera nataka ko batebieke na kigekogera ba esimiwa batabatige motenenke ekiagera bako babwato kerobo tenenku mbako batengi kipara mbako batengi una bono moroche iga umusaja naro range chibesa chisane ntoke ngoteba ngumusaja nare ko gindera namanyo ya kogo tigu tware somoni igo kwaba buri igo bone siroga ni yaba ababwate yego teanga batakai mobare mari moba ukorie ekero mogoteba nonda naende mbwate neguninji koera mwaturana nebisimi bira bimurika mwisi mogorete ngomo chumbo chiro obwate chibesa chichire bengi ne chinde chirarani chichirete omaeripi enseye tomenya tabana banyasaye igere a world with many broken families ngisa ko bata statistics mnego teba igoro yechinka lakini ekerere test. I'm from Nairobi and what I went there I'm graduating next week. One of the results of what is happening in the world that is making the world suffer is that chinka toko ko chinyangi chinyingi una bono narra divina ngai wachi divina gatama divina sobo no ara lakini na bwata ni umwana obe nyangi ari marani moisondo nginyori umuchonya kenyanya bali mwarweta mukande nyangi eyo lakini geko banga erate yogo tigana gati yabaga kana bangina asemia chinyangi chigo tene na boronge chitaigo tigana chitaikorwana echirabe ibere go 6 emerongo kianda na isano na ibere ngonye mbatika inyo yonda karekero ko yonda gatigara igo batika ino yonde njokoni are oyonde nyumba ya lakini nao bagenda tako operate buna bantu babwate giosikiamo oyo maro moera no yondo mubwati chibesa breakages family breakages again to get ko kunga separations and the divorce is the out of the day lakini arigoro chinyo meikia bachandire omondako na gatanga egento gyantongete tigage jegentongore omonto yo ko ngaine to gatigeke buyukyanya koroche agago promise igoro omaito mumurekera okwanira muna sobe kare no buyabo karo bosibwanya kotinga mboko make sense lakini akaro kwa ikire na yogo jaka koteba nga mama nkoira nande watebi kunga aso obosibwana se watigete otigararari basi kwaremere yo musacho ibunare igo nabeke gionkolyo kwenyora sime chande menge igoko na koria marorota lakini omanyenga ogojora ni ngokorete so ndagete ko batebi asenseye choices have got consequences ogojora ngo bwata machi na yorore mnogo chora lakini arigoro there would be no marriage ekaro yesa ko bori gunga omuswati naro chete kenyora omugambi tuaro le no mungaini ore oyiyeso bagotebi akanywa muna muromi nto manene muromi ntaga kwa buna majika renge buna bagere omuswati oyoti gugako irira muromo aboko mugwati bakabanera akarara oyo gatatu akarara oyo kane muswati no makongorenge osebano baka bagaika saba bakamanya kobori yeso ngaki bono togo ikaigoro mukanga go chigogoraki ngo chigotena bosio bwaye ikiagara pori kamite kajigoro yesa kabatebi ngambu ya mwaboria egesiekia igoro nyomateka koretiki abara toboe guchio mangana nga sweet moyo ne karo obuno bochinga bakoerere enseye insa mokoro kane bitamutamu insa mokoro kana chisiriri abara so igoro iko baramenya una malaika amina barenga bagosaberenke ya maya mbarenga bagotanga na inche na chorire igoro ekiagero buye bwe igoro no bonene enseyo botaka enseyo mechando enseyo boitwa enseyo bororo bwokorera ekero toraike igoro na totinyige ntoki
totinyi wa mariga bariko baraenga kimosu tetoyo. Amina. Baba na Mungu wetu, mpaka hapa watu wako wamechoka na hata hivyo wamevumilia, na mimi kama mtumishi wako baraka ziwaandame, kwa sababu unawajua. Wali ni mtoto wetu tuliyempenda tukamwenzi, na alipoolewa huku kwetu ameleta faraja kwa familia, kwa sababu ametuachia watoto wajukuu wetu. Kijana wetu Walter mwalimu, tunamuombea akaupige moyo wake konde. Tumeangalia tofauti kati ya duniani na kule mbinguni, ya kwamba masaibu tunayopitia sasa na hata familia hii, ukosefu wa kifedha kama huu ambao umefanya mwili kutotolewa katika hospitali kwa sababu hatukuwa na fedha, tungefanya mara moja. But we want to thank you because you have built a home with many mansions. And you have spoken to us vividly in a way that each and every one of us is able to understand. Msifadhaike mioyoni mwenu, muaminini Mungu nami pia muniamini. Nyumbani mwa baba yangu mna makao mengi, na ukasema, na kama sivyo ningaliwaambia, hakika naenda kuandalia makao, na iwapo nitaenda kuandalia makao nitarudi tena ili niwaandae kwangu, ili nilipo mimi nanyi pia muwepo. Ni ahadi aliyoitoa Masihi, mkombozi na mwana wa Mungu Yesu Kristo. Na huyu anayezungumza hapa ndiye aliziumba mbingu na nchi na vitu vyote vijazavyo ndani yake, bahari na viishivyo, kwa neno tu la vinywa vyake. Anakuja karibuni. Mara ya kwanza alikuja kama mkombozi, lakini hata baada ya kutuonea huruma na kutukomboa kupitia kwa damu yake msalabani, tumeshindwa kuitikia kafara aliyoitoa. Wengine wengi tunatamba ndani ya dhambi, tunaendelea katika uzinifu, wizi na mafikara mabaya na kufanyia wengine vibaya. Hata katika wanandoa hakuna heshima, tunadharauriana, tunafanyiana vibaya kiwango ambacho mbingu inahuzunika. Lakini umeahidi hawa walio hai, Bwana amepumzika, waishi wakiheshimiana na waweke macho yao msalabani, maana unapokuja haya mambo tunayoyashuhudia duniani hayatakuwepo tena. Hebu na faraja hii ya moyo ikakae na kudumu katika mioyo ya watoto wako Elder James na mke wake, maana wamempoteza mtoto wao. Nechikole na chabo omwana oyo ito Walter na abana baye barigereri goetani amakweri nembera aso musarabo Kalvari. N'abareri bachako bakogenda engana twaranderigwa. Heaven and earth are two distinct things. Enseye na IGORO nebintu bibere byatane kaine buya, like life and death, like heaven and earth, as east and west. Na tochore buya ekyagara muna togochora bobe aita tutigara senseye mechando bose togachwa sengencho kare na kare aseretria tata nerio mwana nerio moikomo chenu na bonsi tore neriogi toitabira na sogoteba. Get the point. Take a step forward.